Pensate di poter vincere? Noi ci proviamo, noi ci proviamo Cento secondi a voi E one, and two Sento sul viso il tuo respiro Per quello che mi dai io ti ringrazierei In fombo agli occhi tuoi Bruciano i miei Un amore così grande Un amore così Tanto caldo dentro e fuori No torno noi Un silenzio breve poi La barca tua si accende Si accende un'altra volta No torno nel tuo figlio Un amore così grande Un amore così grande Un amore così grande Per me no Anche per me no Per me sì Grazie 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 comunque Ciao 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 Il tuo talento qual è? Beh ottimo Hai 100 secondi per farci vedere quello più importante Hai finito? Sì Allora fai schifo Io voto no Ti dico di no Mi dispiace un sacco Ti ha anche volato dalla tavola No ma è simpatico Grazie